Head koosolijad, 60 aasta teist poolt võib pidada legaalse oppositsiooni kõrgajaks ülikoolis. Ja mitte ainult Komsomoli mäss ei olnud siin, vaid siin oli ka haaratud osa parteikomitee liikmetest. See tundub kummaline tänapäeval öeldes, aga nii see oli, sest parteikomitee ideoloogia sekretärideks olid Rem Blum ja Ülo Vooglaid. 67. aasta sügisel pidi partei keskkomitee sekretär Leonid Lentsman kõnepuldis olema mitu tundi ja vastama saali teravatele küsimustele ülikooli aulas. See oli tugevasti mõjutatud Tšehhi sündmustest inimnäolise sotsialismi poole püüdmisest, millest Marju ka rääkis. Ja Komsomoli komitee korraldas regulaarselt suuri rahvarohkeid infokoosolekuid, milles räägiti põhjalikult Tšehhi sündmuste käigust ja tagapõhjast. Oli rahvusvaheliste suhete ring, RSR Komsomoli komitee juures ja seal olid lektorid, kes rääkisid väga mitmetele allikatele tuginedes sellest, mis toimub. Info kättesaadavus või võitlus salastatuse vastu oli üks selle ajajärgu olulisi märksõnu. Juba oli juttu siin Komsomoli komitee korraldatud üliõpilaspäevadest 68. aastal, mis kujunesid teistsuguseks kui varasemad ja hilisemad. Oli juttu Tepandi kõnest Raekoja platsis, aga ka väga oluline ja meeldejääv olid ju loosungid, mässumeelsed loosungid, mida tudengid ise tegid ja kantsid. Ja klubis oli Rajakas, kes etendas poliitilised tagamõttega teravmeelsed sketse ja Kolla on kuskil ju siin. Ja räägib kindlasti, ma arvan, sellest ka. Õhkond muutus sügisel 69. 69. aastas oktoobrit võib minu meelest pidada stagnaaja alguseks Eestis. Nagu hiljem on selgunud, võeti partei keskkomitees oktoobri alguses 69 vastu salajana otsus ülikooli Komsomoli komitee kohta, mis pidi siis takistama selle senise suuna jätkumist. Sellest otsusest lähtudes tagandati komitee sekretär Sirje Endre või kõigemini tema enda kavandatud lahkumine, taandumine oli sellest tehti poliitiline tagandamine. Kuna uueks sekretäriks ei olnud nii väga keegi hakkamas, siis olin mina kui asesekretär põhiline kandidaat sekretäriks, sest me lootsime, et me saame tegevust jätkata, oma vabameelset tegevust jätkata, Komsomoli varjus ja otsisime kandidaati omade hulgast. Aga keegi ei olnud nõus sekretäriks hakkama. Läksin Maarjamaa isa Lauri juurde. Kohtusime tema laboris, kus ta tegi parajasti katseid valgete iirtega. Juttu oli jänestest, aga meie kohtusime küll iirtekasti juures. Ja iirtekasti juures me rääkisimegi kriitilisest olukorrast. Me rääkisin, et oleks väga vaja, et Taur hakkaks Komsomoli komitee sekretäriks, et senine suund jätkuks ja et teisi kandidaate ei ole. Laur sai asja tõsidusest aru, lubas mõtelda ja jäi nõusse. Tal oli väga omane, väga suur kohusetunne. Lauri aspirantuur katkestati aastaks. Ta oli sekretär 70. aasta sügiseni. Siis said ta irte juurde ja jälesti juurde tagasi ja kaitses väitekirja kevadel 72. Lauri asetäitjaks teiseks sekretäriks sai Jaak Allik. Niinimetud mitte koosseisuliseks sekretäriks Eimar Rahumaa. Veidi hiljem Jaak Viller, Märt Kubo ja Siim Kallas. Oktoobris 69 valitud Komsomoli komitee oli väga suur, 75 liiget. Oma ilisema poliitilise või kultuurilise tegevuse poolest tuntumad olid peale nimetatud sekretäride Jevgeni Koolikov, Matti Heidmets, Priit Järve, Ülo Kaevats, Paul Kenkman, Eha Komissaarov, Toivo Kultsep, Tiit Kändler,
Tõnu Laak, Olev Remsu, Jaan Tamm, hilisem rektor Peeter Tulviste, Triviimi Velliste, David Vseviov. Komitee püüdis jätkata senist tegevussuunda legaalse oppositsioonina ja paari aasta jooksul see oligi veel osaliselt võimalik. Oktoobris 70 sai sekretäriks Märt Kubo, kes oli sellel kohal 72. aasta sügiseni. Järgnenud aastatel said üha enam sekretärideks truud käsutäitjad, oppositsioonilise asemel tegutseti ülalt alla antud reeglite kohaselt. Laur oli noortejuht kultuurilise ja poliitilise elevuse ajal. Tema tegevus aitas kaasa vabameelse õhkkonna püsimisele, mõningasele püsimisele ülikoolis stagnaaja algul.